Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, Ayush. Joyeux anniversaire. D ayen ur zmireɣ ara ad ttuɣ. Sincèrement, je suis vraiment touché. Je m'attendais pas à ça. Donc, aql-aɣ dagi, ass-agi, di l'ancien bar n Ɛemmi Ṭaher, atan à partir swa d ssa d asawen yuɣal d lbar n Ɛmiruc. Aql-aɣ dagi, deg uxxam n Ɛmiruc. Dagi, c'est une soirée, nebɣa ad nemlil, ɛla kulli ḥal, l'anniversaire n Ɛmiruc, s teɣzi n leɛmer-is. Dagi nusa-d ar gma-tneɣ Ɛmiruc. Adieu l'Algérie. S lferḥ d ameqqran i d-nruḥ ar l'anniversaire n Ɛmiruc. Amulli ameggaz u chanteur-nneɣ Ɛmiruc. Amulli ameggaz i Ɛmiruc, ɛṭi-t ṣṣeḥḥa mi yexdem tameɣra-yagi-nni. Ass-agi d tameɣra tameqqrant, l'anniversaire n Ɛmiruc. I gma-tneɣ Ɛmiruc, nettmenni-as amulli ameggaz. Ad bduɣ yis-k a Lḥusin. Bal Media, ad k-d-iniɣ, ad k-ibarek Rebbi f leqdic i txeddmeḍ i teqbaylit, parce que txeddmeḍ quelque chose de qualité. J'approuve ça, parce que xedmeɣ akked-k. Merci aux artistes, merci à Mehdi Mezzaran qui est là, merci Ahmed Zarrouqi qui est là, merci Amar Hammal qui est là. Merci au public, merci à tous les Kabyles. Deg tazwara i k-d-nniɣ a Lḥusin, agi meɛzuz axeddim-ik i txedmeḍ, buddeɣ-ak sser. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Dagi, c'est une soirée, nebɣa ad nemlil, ɛla kulli ḥal, l'anniversaire n Ɛmiruc, s teɣzi n leɛmer-is. Donc, yessawel-iyi-d, ini-k a Ḥamid, ma yella ad tqebleḍ l'anniversaire, ad nexdem quelque chose, ad nessefreḥ Leqbayel yellan dagi. Nniɣ-as pourquoi pas. Donc, aql-aɣ dagi, lɛeslama-nwen, s teɣzi n leɛmer ula kenni. Merci Lḥusin. Ṣebreɣ ma d ɛeddin wussan, deg ɣef wul ad yekkes lxiq, mazal ur yelḥiq. Anida-t lḥebab d imuḍan, lḥebab d imuḍan. Aql-aɣ nekk yid-k nettru, ur nesɛi wa ɣ-iɛiwnen. Kul wa f acu yettlumu, nekk ɣef tin i d-imeḥnen. Aɣruy-ik ur yettdumu, siwel ma werden. Aɣruy-ik ur yettdumu, siwel ma werden. Azul fell-awen, sagi c'est restaurant Universel. Sagi d tameɣra tameqqrant, l'anniversaire n Ɛmiruc. On l'a fêté en grande pompe. Usan-d aṭas n lɣaci. Nečča lgaṭu, nefreḥ. Nefreḥ imi Ɛmiruc yeṭṭef restaurant-agi. Parce que restaurant-agi ur nebɣi ara ad yeɣleq. Ilaq ad ikemmel, ilaq ad yili d restaurant n Leqbayel. Wa, ncallah, akkagi nqeddem, ad ruḥent les familles ar dagi, ad ččen, surtout les week-ends. Nessen belli les familles n Leqbayel ḥemmlen ad ffɣen akkagi. Ad ttruḥun ar dagi s lwacul-nsen, ad ččen, ad yili seksu, ad yili lmaqarun, ad yili leɛdes, ad tili llubyan. Ncallah ad s-nefk afud daɣen, nekkni ur t-nettaǧǧa ara, ad t-nɛawen. Ur t-nettaǧǧa ara weḥd-s, aql-aɣ dagi, ad t-nɛawen, akken i t-nɛawen ass-agi. Ur t-nettaǧǧa ara. Ncallah la communauté, ncallah chaque semaine akkagi, ad d-nejmeɛ nekk Leqbayel, xawa xawa, gar-aneɣ. Ad nettemlaqi, wa yessawal i wa. Même Leqbayel yellan di Sherbrooke, di les régions et tout, ma ad ruḥen ar Montréal, ur yettruḥ ara restaurant latino, neɣ ad yečč, ad iruḥ ar dagi. Wa steṛḥben yes akken ilaq. D ayagi nettmenni, nettmenni tagmat gar-aneɣ. Nettmenni Leqbayel ad dduklen. Nna-yak Lwennas, yiwwas lemmer ad neddukel, idurar ad rmimzen. Alors akkagi tadukli tettawi-d ayen yelhan. Yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Aql-aɣ dagi deg uxxam n Ɛmiruc. Ad s-menniɣ, yeɛni, amulli ameggaz. Et bonne année aussi. Ncallah ad s-menniɣ lehna d ṣṣeḥḥa, d teɣzi n leɛmer. Akka d-nella akka dagi, ncallah. Tanemmirt i uḥbib-iw, ur ẓriɣ ara, plus de 20 ans almi d ass-agi. Mehdi Mezɣran, le grand chanteur Mehdi Mezɣran qui est là. Tanemmirt-ik a Mehdi. Tanemmirt i uḥbib-iw n tmurt aussi, l'ancien combattant, atan dagi, Ahmed Zerrouki. Il est là. Tanemmirt akk i wigad i d-yusan, sans exception. Merḥba yes-wen. À partir d'aujourd'hui, axxam-agi ad yuɣal d ayen nniḍen. Ça va être comme ça, tous les vendredis, samedis, dimanches, des soirées. Ad temlal tasa d way turew. Autant que je suis là, y a pas de souci. Dagi nusa-d ar gma-tneɣ Ɛmiruc, adieu l'Algérie. Ad s-iniɣ ṣṣeḥḥa u lehna fell-ak, ɣef umkan-agi i teṭṭfeḍ akka. Ḍelbeɣ di Sidi Ṛebbi ɛzizen ad ɣ-d-yessemlal s lferḥ d lehna. Taqbaylit ad tennerni, akken i s-yenna Meɛṭub. Kul ṣṣbeḥ deɛɛuɣ-as s ṛṛeḥma. D ay zemreɣ ad d-iniɣ, ad d-ifk Ṛebbi leṣlaḥ. U ad isili Ṛebbi taqbaylit s igenni. Amulli ameggaz i uchanteur-nneɣ Ɛmiruc. Espérons kul aseggas ad t-nettfiti xir n wakkagi. Bien sûr, netta c'est un chanteur engagé. La prochaine fois, ad t-nfiti beaucoup mieux ɣef annect-agi. S lferḥ d ameqqran i d-nruḥ ar l'anniversaire-agi n Ɛmiruc. Nferḥ-as aṭas, aṭas. Ça nous a fait un grand plaisir ad nili di l'événement yecban wagi. Voilà. l'ancien bar n Ɛemmi Ṭaher, atan à partir s wass-a d asawen yuɣal d lbar n Ɛmiruc. Ad s-nini tanemmirt aṭas aṭas, et à l'occasion atan l'anniversaire-ines, donc on est très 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 content. Bar restaurant donc n Ɛmiruc, plus l'anniversaire, donc on est vraiment très content. Atan ad twalim dagi lɣaci, Allah ibarek, yeččur uxxam-agi. Acḥal-agi mi ttaseɣ ar dagi, c'est la première fois ẓriɣ akka lɣaci aṭas, aql-aɣ Allah ibarek nefreḥ akkelli. Lɣaci kul cerhen, nečča, neswa. Et puis c'est la fête, il y a de la musique, il y a de l'ambiance, il y a de la convivialité. Tanemmirt i Ɛmiruc, tanemmirt i wid i d-yusan, tanemmirt i Bell Media aussi. Heddren-tt-id wid ur nessin, ur qeddren ayen teẓra. Ur d-ittmekti, ayen akken i iɛeddan yekfa. Encore une fois, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen tameqqrant. Encore une fois, je dirais aux musiciens, aux chanteurs i d-iruḥen, le public, les amis, akk yellan dagi, d ayen yessefraḥen, d ayen ur zmireɣ ara ad ttuɣ. Sincèrement, je suis vraiment touché. Je m'attendais pas à ça. Yernu, c'est pas une petite salle, mais on peut dire c'est une petite salle. Il y avait des familles qui sont venues. Iḍ-agi ur gganeɣ ara par rapport à ça, parce que ur d-ufin ara msakit amkan anda qqimen, mazal lxir ar zdat. Ass-agi acu bɣiɣ ad wen-iniɣ, merci aux artistes, merci à Mehdi Mezɣaran qui est là, merci Ahmed Zerrouki qui est là, merci Amar Hammal qui est là, merci au public, merci à tous les Kabyles. Tanemmirt-nwen tameqqrant. Et à partir d'aujourd'hui, cet établissement, ça va être comme ça tous les week-ends. Ad temlal tasa d way turew. On va organiser des soirées dagi. Ḥemmleɣ ad ssemmagereɣ Leqbayel, ḥemmleɣ taqbaylit ad teddukel. Xaṭer ma teddukel teqbaylit, ad naweḍ ar lmerɣub n wulawen-nneɣ. Ǧǧiɣ-awen lehna talwit, ar tikkelt nniḍen. Et l'établissement, il sera ouvert à partir de demain. À la Maison Blanche, I love you, terfed-i. Ar tɛella yessi. Waqil ad tuɣalin dayen. Ttnadiɣ tatut, aql-aɣ lerma d lmut, am d-nafeɣ. Ẓẓeg-ikem i lqut, xas iṭij yeffeɣ tagut, gummaɣ ad ferẓeɣ. Ttnadiɣ tatut, aql-aɣ lerma d lmut, am d-nafeɣ. Ẓẓeg-ikem i lqut, xas iṭij yeffeɣ tagut, gummaɣ ad ferẓeɣ. Kif tettmagrem tafsut, ay arrac ur yettṛaǧun, i ur tettun. Ctiya d lfuq, amar ad nzuɣ. Ctiya d lfuq, amar ad nzuɣ. Kebli-n tiri ɛeddan, gummaɣ ad fruɣ. Xalfi-n uguren, gar snat ɛumṛeɣ. S tmuẓri, almi kfan tidet, ttakiɣ kif truḥ temẓi. Icweḍ wul zzin, ak-tezgaw mi ara ttwaliɣ, lkemni lemni. Ẓeddmeɣ ur ẓriɣ, almi kfan tidet, ttakiɣ kif truḥ temẓi. Icweḍ wul zzin, ak-tezgaw mi ara ttwaliɣ, lkemni lemni. Fti-d tawwurt n tecbiɣ, ur ẓelmeɣ ma terriɣ, ẓriɣ ad Gma-tneɣ Ɛmiruc, nettmenni-as amulli ameggaz, ncallah teɣzi n leɛmer, u ɛṭat ṣṣeḥḥa. Amulli ameggaz i Ɛmiruc, ɛṭi-t ṣṣeḥḥa mi yexdem tameɣra-yagi-nni. Nemlal-d akk ar dagi, necraḥ, wa nḍes, ad s-nini amkan-agi d netta i yettilin deg-s tura, ncallah ad d-ruḥen akk medden. Donc, nettmenni-asen tameɣra yelhan, ad s-nini bonne année, aseggas ameggaz, amulli ameggaz. Amendam, amendam ur s-tefkiḍ lehna, d lmuḥal, d lmuḥal ad yessu. Yella yettɛic am yitbir. Ma d tura yectaq argaz. Ad k-weṣṣiɣ ay ul ttwexxir, ur ttɛanad yir iḥbiben, sufella deg d-ssun leḥrir. Meqqar ɣer daxel laṣadir, times ara k-tceɛlen. Nefka lqima i medden. Rebbi lxir-nsen, ur zmireɣ ayen nesɛedda. Ṛṛay-iw ay amyun, jerreb-it. Kullec. Tusa-d lemḥibba ma tejdid ur-it, biṭun terwiḍ yerra-tt-id, htat yerfa. Tusa-d lemḥibba ma tejdid ur-it, biṭun terwiḍ yerra-tt-id, htat yerfa. Fell-am aḥebber mačči cwiṭ d leɛmer-iw, yid-m tewwiḍ layas ugad yemmeḍ. Fell-am aḥebber mačči cwiṭ d leɛmer-iw, yid-m tewwiḍ layas ugad yemmeḍ. Ad kemmi xtareɣ terḥiḍ yeggumma ad iṣber, tenɣiḍ deg-i teǧǧiḍ-d ccama. Ad kemmi xtareɣ terḥiḍ yeggumma ad iṣber, tenɣiḍ deg-i teǧǧiḍ-d ccama. Ur ṣeḥḥaɣ ad kem-id-muqleɣ win yeḥlan, ur k-ssanaɣ mennaɣ wi ijerrben ad yini. Tura ma tezdeɣ i yuḍneɣ tewlat, tbaraq la tessaɣ tugat tsiwa. Teǧǧiḍ-iyi ur gganeɣ ala fell-am i hedreɣ d lxaṭer-ik mi tɣan yerwi. Teǧǧiḍ-iyi ur gganeɣ ala fell-am i hedreɣ d lxaṭer-ik mi tɣan yerwi. À Montréal en plus. Ah oui. Ah ouais. Abriki, abriki, abriki. Barakat, barakat. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, Amirouche. Joyeux anniversaire. Smeḥt amek ad gezmeɣ tura, kan je suis gaucher. Je suis gaucher dans tout, dans tous les domaines, sauf dans la politique. Ah ouais, hein ? Gaucher, même Gray. Kullec amunḍ gaucher, kullec, kullec gaucher. C'est la gauche. Allez. Voilà. À vous deux. À qui l'honneur ? Alhamid. Voilà. كمل دقيق. انا خايف l'autoroute. Ttawaḍ iberdan. نلعب واحد الشيء ودينا la prochaine.